promé welkomstwoord ta bai pa di Minister Irene Dick ku ta bai duna un welkomstwoord. Bonochi, bonochi tur hende, tur direktiva, miembronan di direktiva i presidente di Topsport Performance Foundation, e otro federashonnan, FDOK, FDVK, ku tur otro invitado speshal, pero mas ainda Ook een welkom aan onze spreker, sprekers. Mevrouw Caricia Balootje ken ik heel goed. Wij zijn hier vanavond speciaal voor onze sporters. Tweede congres. Maar we schakelen direct over, want ik weet dat naast u personen zijn die voor u kunnen vertalen. De heer Remco Tevreden kan voor u vertalen, mevrouw Caricia Balootje kan ook vertalen. Nos ke kuminsá asina aki, Top Sport Performance Foundation ku nan inisiativa mi ta aplaudié ku ta hasi esfuerso pa nos deportistanan bira top. Mi ke hasi pregunta ken ta sporter aki den? Segun mi tur hende tòg? Ta ken? Ken ta deportista den sala aki? Na mi yo mi puntra ken no ta deportista den sala aki? Bo, ta un dos tres man so a hisa. Ken ta haña ku nan ta top kaba? Si. M'a mira dos, tres, kuater man. Permití mi, señor presidente, pidi nan pa bandoná e sala pasobra nan ta kla kaba. Nos sa ku nos a bin aki pa nos haña mas kuminda, mas informashon pa nos por yega en bèrdat di ta top sporters. Kada un persona ku bin riba mundu tin sierto talento. Anto e promé pa detektá, pa ripará e talento ei ta e mayornan. E mayornan ta nan ta mira sierto señal, anto si nan no rekonosé e señal ei, e talento serka e yu ta bai pèrdí. Des e promé pa ripará ku e promé ta bira e soporte, ta e promé agente di un deportista ta e mayor. Anto si e mayor faya den detektá, tin hopi chèns ku e por bai pèrdí i bai fo'i di e mundu sin nunka a desaroyá e talento. E siguiente persona ku por ripará i por yuda un mucha den edat hopi hóben pa desaroyá su talento ta ora e bai skol. Ora e bai skol e ora ei e maestro tin un ròl pa ripará e talento, anto stimul'é pa desaroy'é. Hink'é den e direkshon si e no tine na skol pa e por yega na un òf otro klup pa e por desaroyá su talento. Si aya tambe No ripar'é? Ta di dos chèns atrobe ku un talento ku un hende bin riba mundu kuné ta bai pèrdí. I tin hopi ta pasa den esei ku ta te ora nan mes kuminsá kana rònt ripará ku nan mes a bira konsiente ku nan tin un talento, pero ya basta aña a transkurí ku e por a desaroyá ku mas lié ku el a yega e momento e por a yega na e tòp. Anto p'esei nos ke pidi komunidat asina nos ripará ku tin talento, si e no ta e mayor a ripar'é, si no ta maestro, tin tur sorto di otro hende ta ripará talento serka un òf otro mucha pa stimul'é pa bai den e direkshon ei. E por ta deporte, e por ta otro talento. Den e kaso aki nos enfoke ta deporte di mes. Anto e kantidat di ramonan di deporte ta asina variá. Ku no por ta ku un hende ta ripará ku un mucha tin un talento di un òf otro ramo di deporte, anto no ta stimul'é pa bai den e direkshon ei. Dus tur e deportistanan den e sala akí, tur esnan ku ta sostené e deportistanan, tur trainer, tur coach, nos ta mira mas mucha ku no ta seka nos. Dus nos ke pa nos kada un tum'é komo un enkargo speshal pa nos en bèrdat detekt'é i stimul'é pa bai. Kada bia ku un bai laga nos, nos tin un nobo ta drenta den e área di deporte. Nos sa ku nos tin un organisashon ku t'ei, Top Sport Performance Foundation, e nòmber mes ta bisa, e ta pa yuda e deportista yega na tòp. Ki ta tòp di kada deportista? Di mes pa ora bo kompetí, bo yega na unu, dos òf tres. Segun mi bo a yega tòp. E momento ei ta den e kompetensia pa yega tòp, pero bo por yega tòp sin ta na number uno, dos òf tres den e kompetensianan, den bo komportashon. Anto mi ke bisa e meneer awor e ke bisa ta Banko Sentral su regla? No, e mester ta nos regla. Òf no? Ta parti di e disiplina di deporte pa nos kuminsá na ora, pa nos kaba na ora, pa nos yega na ora, paso e ta parti di bo top performance. Paso si bo yega lat na un kompetensia, a deskualifiká bo. Anto ni maske kon bon bo ta, bo ta afó. Enta p'esei mi ta bai bèk atrobe ku mayor fo'i chikitu bo ta ripará ku e mucha mester di disiplina. Ora e e mayor ripará ku e mucha tin e talento, kiko e mayor ta hasi? E ta e tin ku stimul'é bai den e direkshon ei. Ta e tin ku dun'é chèns di bai diferente deporte pa wak kua di nan ta esun ku e por perform mihó kuné. Ta e mayor tin ku dun'é e alamintashon na drechi. Ta e mayor tin ku hiba e yu ei bai inscribié den un òf otro klup pa e por kuminsá praktiká e deporte. Ta e mayor tin ku hib'é na ora, prior din busk'é bèk na ora. Of e mayor tin ku keda einan pa demostrá su interes, anto si eseinan no ta ei, e desaroyo por faya. Anto nos tin e problema mas lat ku nan. Paso ora nan mes tin ku bai e deporte, nan no ta yega na ora, paso nunka nan siña. Nan no ta bin hasi lokual a pidi nan, paso nan siña esei fo'i chikitu. Despues ei nos ta keda den otro áreanan di enseñansa enfoká ku e edat hopi abou nos mester kuminsá di traha riba nos disiplina i traha riba nos desaroyo di nos muchanan. Nos sa ku mayor ta un parti hopi importante. E mayor ta e agente promé. Te mayor ta e promoter promé. Te mayor ta hasi hopi kos promé anto e siguientenan den e ambiente di e deporte. Ken nos to topa, nos ta bisa maestro, pero ora di direct den deporte nos tin e entrenador, e trainer. Si e trainer mes no yega na ora, ta kua deportista ta bai yega na ora? Si trainer tur bia ta lat, si coach ta lat, si coach no ta duna ke, si tur hende meti den e deporte no duna e ehempel, nos no ta yega na nos top performance ku nos ke pa nos yega. Anto e no mester ta algu ku e organisashon ku mi ta sostené sigur, Top Sport Performance Foundation so ta bringa pa nos bira top den nos performance. E mester ta algu ku nos kada un individual ta bringa pa hasi i pa nos kada un stimulá tur otro rondó di nos pa hasi i stimulá tur deportista den tur kos i Asta den bo trabou normal e mester bira un way of life. Bo no por bira top sporter si den bo trabou bo ta faya. Imposibel. Paso e mes ta bringa bo. Bo mes ta bringa bo mes. Kende si bo ke bira un top sporter, en berdad top sporter, e mester atrobe mi ta ripiti un way of life. Den tur kos bo ta sòru bo ta bira disiplina, bo ke hasi lo mehor posibel, anto outomátikamente e ta pasa over ora bo ta hasi e deporte tambe. Anto mi ke gradisí kada un ku ta aki sintá ku a bin bin tende awenochi e presentashonnan di e dos oradornan, paso nan ta aportá Na abo su konosementu pa bo bira. Paso performance no ta e sport so, no ta e parti físiko so, ta e parti mental. E parti mental tambe bo tin ku haña training den dje pa bo por disipliná bo mes pa kada un kos ku bai den un kaminda robes bo sa kon ta handle kuné. Bo tin mester di yudansa médiko. Kon ora mi tin sierto malesa mi tin ku handle pa mi keda tòg un tòpsporter? Kon mi tin ku atendé ku e partinan legal? Un organisashon a ripará ku mi ta bon, nan ke mi na Merka, nan ke mi na China, nan ke mi na Hapon, nan ke mi na un kaminda otro ku no ta nos. Ki mi tin ku regla? N ta ami sa, mi no sa e kon ei, mi ta focus riba mi deporte. Dus mi mester di sosten legal, mi mester di yudansa spiritual, mi mester di tur sorto di yudansa, anto nos sa sigur ku e organisashon aki, Top Sport Performance Foundation, bou di guia di señor Curiel, lo guia nos hendenan den tur e areanan ei. Danki na Top Sport Performance Foundation pa e bon trabounan i kòrda duna otro un man pa yuda i nos bira prepará ku por duna algu mas èkstra pa e Top Sport Performance Foundation ta top den su performance tambe. Dun'é pasobra ta huntu so nos ta logra. Éksito ke anochi. Danki na dos oradornan tambe i danki na e organisashon Top Sport Performance. Nos ta continua. We gaan door met de voorzitter van FDDK, señor Takai. Toran, moeilijke naam. Mi no lo mi no lo papia largu. Nos ta orguyoso di duna e sosten na Top Sport Foundation. Nos ta kere den e inisiativa aki. Nos ta di e generashon nobo, generashon mas yòn. Anto nos tin ku bai na modernisá nos deporte. Anto esei nos ta para tras di dje. Top, promé ku Topsport, bo tin grassroots. Anto esei Fundashon Desaroyo Deportivo Kòrsou ta para p'e. Sin e grassroots, nos no por yega na e topsport. Tin hopi trabou na kaminda, pero nos ta positivo. Nos tin ku kuminsá den skol, manera minister a bisa. Anto un dje kambionan ku nos por ta hopi kontentu ku nos por a trese den dje ta kampionatonan eskolar pa skol. Nos a kaba di agregá Sint Maarten tambe serka. Pa no stòp di keda e mesun kos abc, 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 abc. Pa bo konosé bo mes, bo tin ku bai un tiki mas leu. Tiki tiki, a mira hopi desaroyo den deporte di atletismo. Nan por kuminsá bati na porta. Nos a kuminsá duna sosten na sierto deportenan pa bai den topsport. Sosten ku nos ke bisa bo ta un persona temporalmente disponibel pa e por guia un selekshon òf e por guia un klup. Esaki nos ta kumins'el ku vòlibòl. Tiki tiki ta mira e desaroyo den atletismo, bos nan aserká. No tene miedu. Pasa un felis anochi, anto. Gosta di informacion cu ta bay na bosnan akinan. Hende no cabe bisa ora ei. Nos programa mester core na ora, nechi. Minister tambe bisa, un ta pa regla di Banco Central so, regla di bida. Regla di bida mester ta. Tur hende mester ta na ora, disipliná, enzovoorts, enzovoorts, enzovoort pa bo por yega bira un topsporter. Si bo no ta disipliná, bo no por bira un topsporter. Topsporter ta train bintisinku ora pa siman. Si bo no por kumpli ku esei, bo no por bira un stop un topsporter. Manera Takaya bisa, nan ta kuminsá na basic pa bin ariba, efe einan bo tin ku kuminsá haña tur e informashonnan pa bira disipliná. Nos ta kontinuá e ora ei ku voorzitter di Top Sport Performance Foundation ku ta meneer Curiel. E ta ansioso pa duna bosan tur lokual ku e tin pa dé. Ku bosan, señor Curiel. Pasa e for, merci. Señora Minister, invitadonan, presente na tur bonochi. Contento di mira un sala yen. Esaki ta di nos dos congreso cu nos a organisa. Anto, mirando e tempo, mi a traha un presentacion, pero lo mi a haciel e mas corto posibel, pasobra nos tin cu tene nos na e tempo. Tur e tópikonan aki mi a puta pa mi a presentá boso, pero mirando ku e tempu ta kortiku, mi tin ku pasa hopi snèl den dje, manera Holandesnan ta bisando. Ken ta nos fundashon? Nos fundashon ta konsistí di algun hende. Esaki ta e personanan ku ta den dje, anto mi mes komo presidente di e fundashon. Kon nos ta funshoná? Esaki tur e puntonan ku mi a skibi. Anto un di e logronan di mas grandi ta nos a firma un akuerdo ku Topsport Noord Hulanda. Anto huntu kuné nos a kana un kaminda, nos a aserká señora minister pa duna ku nos por kuminsá pa implantá pa bin ku skol akinan kaminda enseñansa i deporte ta bai huntu. E ta den progreso, señora minister, e ta bin. Algu mas ku nos a hasi ta nos a aserká institutonan ku tin na Kòrsou di deporte, ku ta FDDK, señor Tokay, danki pa risibí nos, danki pa skucha nos. Nos a aserká FDDK, anto asina ku otronan mas. Nos metanan. Metanan nos tin masha hopi mes, pero bo tin ku wak kiko bo por logra den un aña. Anto un di nan ta tur aña organisá un seminario tòp kaminda nos por duna bosan kuminda di deporte pa sigui sostené pa bira mihó. Tòpspòrt, M'a ben wak den internet kiko ta ophetivo di tòpspòrt. Esaki ta bisa bo kiko ta e ophetivo. Kaminda esunnan ku ta sali mas dilanti, atletik, beisbòl, basketbòl, futbòl, landamentu. Anto esaki e ta bota riba wereldniveau. Anto pa kolmo nos na Kòrsou tine. Nos tur aki den ta presentá e deporte akinanan. Bai sigui wak mas leu. Kiko ta definishon di un topsport? Mi kolega Anto bisa e aworati, pero Google ta na bo mas spesifiko kiko ta topsport. Ora bo ta kompetí den e nishon di Oropa, Olímpiko anto Wereldkampioenschap. E yori nan ta bisa bo ta na un kaminda pa un topsport. Pues, na pamento bisa, tur deportista ku ta presta na nivel di esunnan internashonal i sigur den e tòpnan mihó di mundu. Kiko mas e ta bisa bo? Tòpspòrt ta esunnan ku ta siele riba nivou. Hulandes bisa bo niet op de nationale kampioenschap of toernooien. Dus ora bo ta sié internacional competiendo cu otronan. Di banda nan mi colega Anto a bisa, topsport ta exigi hopi, minimo 20 pa 25 ora pa siman bo tin cu dedica na bo deporte. Mas ainda bo conte cu ta den un averahe di seis dia pa cuatro ora di training pa dia. Esaki topsport ta isigí di bo. Anto e no ta fásil. Pero si bo ke bai p'e, por. Plan. Nos di TPF tambe tin plannan. Tin plannan ku ta kanando, no manera nos ke, pero nan ta kanando sí. Dikon? Ora bo ta traha ku Plan, bo tin diferente struggle-nan pa pasa dor di dje pa bo pasa yega y nos ta yegando. Un di nan ta realisa un HPSF, ke esei ta? Un High Performance Sport Centrum. Nos ta bin kuné aki na Kòrsou. Plannan ta traha, studio ta buta, nos ta bezig ku e parti di financiën, anto ta den par di kos di parti gobièrnu, señor Ospidis kabo, pa nos por kuminsá si ta posibel e aña aki mes ku High Performance Center pa Kòrsou. Ta un kos ku mi a komprendé ku diferente a trata pero no a yega. Nos ta mas ku na mitar di kaminda. Trese métodonan di training nobo. Ora bo papia ku téknikonan ku nan djafó, bo ta mira téknikonan ku ta avansando. Anto ku hopi bia nos coach i trainernan dor di nos sigui curso of algo asina a kela den esunnan ku semper nan atende. Anto e ora ei dor di papia ku nan djafó i trese nan aki, bo ta yuda hisa nivel di bo deporte. Entonces yama danki na lesa meneer Haney ta un di esunnan ku na Oropa ta desaroyando esaki. Anto p'esei nos a invit'é pa trese palabra awe. Esaki ta un punto tambe ku nos ta trahando riba dje. E ta kaminá, no manera nos ke, pasobra nos por kue e blauwdruk di Hulanda implant'é na Kòrsou. E ta bon hasi na Hulanda, pero nos tin ku wak aki nanan kon e ta fet serka nos. Anto pa ora nos kaba di hasi e plan, bai serka señora minister ku nos a bashita dos bia kaba. Anto su deseo ta ta pa e aña aki kuminsá kuné. Nos ta bringando e aña aki nos amigu Tony ta bolbe bai Hulanda, e lo bai sigui duna sosten e nanan na Hulanda ku nos por kabia aña e plannan manera mester ta ahustá manera nos ta aki na Kòrsou p'esei por bin den koperashon ku nos minister. Danki. Duna sosten na otro plan deporte. Otro nan a tene kiko nos ta trahando, nan nos a wòrdu, direktiva a wòrdu aserká i pidi pa duna un man. Einan tambe tin dos proyekto ku nos ta influí den dje ku ta riba nivelnan basta altu. Pero mi no por digu nan awor aki, pero pronto boso lo tene di nan. Te aki mi kier a yega mirando kon kortiko nos tempu ta. Anto esaki semper mi a bisa, kiko tin pa stroba nos? Nos tin tur kos akinan. Dos aña pasá mi ta ta na Blue Bay hunto ku amigu Bayo den beisbòl. Mi a para djaleus djis para mira, skucha, opservá. Ta tin un meneer pará banda di mi, mi konosé, por ta un meneer merikano. El a puntra mi, Kiko ta e inyekshon pa duna e babynan promé nan nanse? Mi di, Kiko? Kiko ta e inyekshon? Mi tin kuarenta aña ta coach rònt mundu pa e parti beisbòl. Ora mi mira kiko e hóbennan tin aden, ta algu ku nan nanse kuné. P'esei nos di TPF ta kere ku e hóben ku no por logra ku skol, mester por logra ku deporte. Anto p'esei nos ta trahando riba esun di enseñansa plus deporte. Te akinan mi keda lag'ele, anto ku tur hóben no laga nada stroba bo. Si tin un man pa bo, tene duru i bai p'e. Danki.